¿Sabías que el río Shanay en el Amazonas puede alcanzar temperaturas de hasta 100 grados Celsius? Eso es suficiente para cocinar o causar quemaduras graves. Los científicos todavía están desconcertados por este misterio natural. Ahora, vamos a sumergirnos en el océano. ¿Sabías que el corazón de una ballena azul puede pesar más de 180 kilogramos? Casi como un carro pequeño. Y, atención, sus vasos sanguíneos son tan grandes que una persona podría nadar a través de ellos. Una locura, ¿verdad? ¿Y sabían que algunos volcanes pueden crear rayos durante las erupciones? Esta tormenta sucia ocurre cuando las partículas de ceniza volcánica se cargan eléctricamente, iluminando el cielo. Es aterrador y fascinante al mismo tiempo. ¿Cuál dato les sorprendió más? Déjenmelo saber en los comentarios, y no olviden suscribirse para más datos alucinantes sobre la naturaleza.